Malkhung kolok tangbedeni saktharmung kwrwini bagwino obo hai kotor lahar padiyung patiwi khoroknwi sak dukhu mankha. Koktwma saimankha Ambassa Johor Nagar railway station amchaini kwrwngsa thaio malkhung kolok tangbedini samung choliwi tongmani. Phiyaba belai uanajaknai kok wngkha je tangbedini samung choliwi tongo, aro tangbedini bwkhaktwi khoroksa phano sebok twlangjakya. Haini bagwino malkhung kolok biyang twi buphuru phaina kebo mungsa saimanya. Haini bagwino obo hai kotor lahar padimung padikha. Saimankha Delhi ni simi Aguli bwkhak phai tongmani Tripureshwari Express Ambassa Jawaharlal malkhung kolok station o ajanino lahar padimung padikha. Lahar padimungo khopjakha malkhung mothonai Dipankar Pal khobwi bini logio tongnai Sanjoy Reang. Yagulo borokno twlangjakha Dolai Hangkor sakham nogo. এখানে কি হয়েছে? এখানে অ্যাক্সিডেন্ট হলো। আচ্ছা। জেসিবির সঙ্গে। কতক্ষণ হয়েছে এটা? এটা কোন স্টেশন বলতে পারেন? এটা জওহরনগর। বুঝছো না? কতক্ষণ হয়েছে মনে হয় আইডি অ্যাক্সিডেন্ট? ইঞ্জিন খারাপ হয়েছে, ইঞ্জিন আইলে। কেউ আহত হয়েছে নাকি কেউ? হ্যাঁ, একজন আহত হয়েছে। যে ওই জেসিবির চালক? হ্যাঁ।